Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, meriah ukurta. Bas paksa enda banci ka kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Pemere Tuhan kap e, e maka ngataken bujur kita man Tuhan bas kesempaten si iberekenNa man banta paksa enda. Ogen perpulungen jabu-jabunta sekali enda, Kejadin 23 ayat 10 seh 11, alu tema Runggu Muat si Mehuli. Janah enda ihubungken ras pelaksanaan musyawarah ngawan si menurut kalender gerejanta enda ilakoken i bas tanggal 27 Maret 2022 enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, meriah ukurta maka gerejanta mereken kesempaten man kerina ngawan ni perpulungen guna banci ikut secara langsung ngukuri, ncakapken perdalanen gereja. I bas erbahan evaluasi perdalanen gereja sada tahun si lewat. Rikut mereken masuken-masuken, usulen-usulen guna pehuliken bas lit si kurang. Sekaligus i bas rangka menyesuaiken perdalanen gereja rikut perkembangan si lit. Erkiteken perdalanen kegeluhen si dalani kita, termasuk kegeluhen gereja, kegeluhen perpulungen, sangat dinamis. E maka perubahan-perubahan tetap nge lit. I bas si pe gereja ka i bas pengaturen pengelolaanna. Menyesuaiken diri, maka banci tetap maksimal pelayanan si lakoken i tengah-tengah gerejanta. Maka tentuna tupung ibereken kesempaten man banta perpulungen, ikut buat bagin i bas musyawarah ngawan e. Mari ikut hadir kita, gelahna banci radu ras majelis runggun kita ercakap guna pehuliken pekenaken gerejanta ku lebe enda. Ogen tandai Kejadin 23, 10 seh 11, enda nuriken bagin akhir runggu si ilakoken Abraham ras kalak Heti guna ercakap kerna kai si isuraken, iarapken Abraham, maka Sara ndeharana, si paksa enggo rujung geluhna. I bas umur 127 tahun, banci min ikuburken i Hebron, em tanah Kanaan, i ja paksa e Abraham tading sebagai kalak tandang. E maka labo lit jumana, labo lit tanahna, tapi ersura-sura, mesikel kal Abraham. Sara ndeharana e banci ikuburken i daerah e. Terkhusus i Gua Makpela, si lit i juma Epron, anak Sohar kalak Heti. Guna si e maka bagi biasana paksa e ndube runggu ilakoken i gerbang kuta. Ipepulung me anak kuta, gelah ras-ras ncakapken masalah si lit, sekaligus kari buat solusina. E maka, adi si baba enda ku persiapenta, termasuk kari ku bas pelaksanaan musyawarah ngawan si lakoken kita tengah-tengah gerejanta. Erpalas ku bas runggu si senaken ndai bas ogenta. Abraham ras kalak Heti i gerbang kuta, ncakapken i ja Sara ikuburken. Bage pe uga Abraham peseh nuriken ukurna sura-surana. Piga-piga hal banci sibuat guna persingget mbabai kita pe ngelakoken musyawarah ngawan i tengah-tengah gerejanta. E maka gia ogenta ndai ayat 10 seh 11. Tapi bas paksa enda erkiteken lit kap kami hubungenna guna kinulin kiniraturen pelaksanaan musyawarah ngawan e. Ibuat kami ka pe piga-piga ayat, sope ayat 10 seh 11. Si pertama sidah, erlajar kita ku bas Abraham, maka i bas ia nuriken ukurna, nuriken sura-surana, em sebagai usul masuken. Si pindona hal si logis, hal si memungkinken kin guna ilakoken. Adi senen nina i bas ayat 8, "Adi senang atendu, kukuburken ateku ndeharangku i jenda. E maka pindondu sitik man Epron anak Sohar, maka kutukur min gua Makhpela si ndeher ras tepi jumana." Si pindo Abraham hanya gua Makhpela. Amin pe secara finansial ngasup ia nukursa kerina juma Epron enda. Bagem kap kami erkiteken bas pelaksanaan musyawarah ngawan e, i je iarapken pe litna usulen-usulen, masuken-masuken arah perpulungen nari. Tentuna sebagai anggota perpulungen, sieteh ka nge terjeng i ja gegeh kengasupen runggunta guna banci ndalanken kai si iusulken kita e. E maka tentuna hal-hal si rasional si iusulken kita, maka banci sura-suranta si mehuli e meter ka banci minter ilakoken. Tupung e pepagi cakapken bas sidang majelis runggun. Jenari si peduaken si idah, erlajar kita ku bas Abraham i bas ayat 7, kenca bage ercimpu Abraham i lebe-lebe kalak enda. Adi senen bas natsta enda, maka Abraham enda iakui kalak Heti sekalak si mbelin, sekalak si mehamat, orang yang terpandang, orang terhormat. Bahkan adi senen ndai i bas ayat 11, Epron pe ngakui bagi nina begiken tuan. Saja cidah, amin pe Abraham memiliki status sosial sebagai kalak si terpandang terhormat. Tapi labo mejar-jar ia ngerana. Labo meturdak. La sombong ia ncidahken sikap. Tapi dem alu kiniteruken ukur. Alu bahasa si sopan, bahasa si mehuli, bahasa si menyejukkan. Bagem Abraham nuriken sura-surana. Tentuna bagem pe kap kami bas kita ngelaksanaken musyawarah ngawan e. Bas kita nungkun, bas kita mungkin mereken kritiken, mereken masuken, usul. Sai kam pe siarapken kita, gelah lit dinamikana perdalanen musyawarah ngawan e. Tapi bagi Abraham ndai, sicidahkenlah maka musyawarah ngawan e i me perjumpaan perpulungen Tuhan. Perjumpan kalak si erkiniteken. Perjumpan kalak si keleng-kelengen, si ersura-sura guna ngukuri si mehuli, mereken masuken-masuken guna pehuliken perdalanen gereja. E maka sikapta, caranta ngerana, nuriken ukurta, nuriken sura-suranta. E me sikap si mereken kesejuken, mereken ketenangen, janah sisehken alu tutur kata si sopan, mehamat, mehuli, gelahna si megi-megi pe meriah ukurna, malem atena. Adi nina tua-tuanta rusur tekam, baling kari isina, sering kari pendapatenna. Tentuna bage me ateta bas kita ngelaksanaken busur ngawanta sekali enda pe. Janah sidah pe maka bas nats ta ndai, runggu ilakoken i gerbang kuta. Tentuna kap kami enda pe jadi persinget man banta. Maka bage dingen kami ndai, lit isediaken gerejanta, wadahta, inganta perpulungen kerina, nungkun, mengkoreksi, mereken masuken-masuken kerna perdalanen gerejanta, nungkun si la sieteh kita. Inganna e salah sada musyawarah ngawan. E maka jelah kita nungkun. Gelah banci kai si sungkun kita si la sieteh, si la siangka e, si metehlah njelasisa. Tekam lit darata istilah nina, si meteh pe la ngangkasa. Enda sungkun man si meteh. Gelah bas si la sieteh e, reh tangkasna, reh jelasna man banta. Ula kal sisungkun si la ngangka kita, si la ieteh kita kerna perdalanen gerejanta, kebijaken-kebijaken, keputusen-keputusen gerejanta, la bas inganna. Umpamana kedai kopi, ras si debanna kerina. Si hebatna kari deh kam, kita perpulungen nungkun kerna si la sieteh kita. Sisungkun ka man temanta sada perpulungen si ia pe la tehna. E maka si nungkun pe la meteh, si njawab pe la ngangka. Si ngerina kari deh kam. Lit temanta pulungen, le ka la anggota perpulungenta. Ia ka kari njelasisa. Jadi bage deh kam enggo me kari kuakap-kuakap, ernina-nina, erentah-entah. Adi bage tekam tah si bage de enggo me pas kari bagi kuan-kuan bual si paya-paya. Gedang ndauh kita erbual, tapi ujungna labo lit. Kesimpulenna labo kari jelas. Bage me kap kami, lit forumta, lit inganta ercakap, erbahan evaluasi nungkun kerna gerejanta, em musyawarah ngawan. Adi la kal kita banci hadir, sititipken penungkunenta arah temanta si ngikutisa, gelah e ka kari njelasisa. Janah sidah ka pe bas nats ta ndai. Tupung Epron njawab penungkunen Abraham. Enda nina ndai i bas ayat 10, asum kerina kalak megisa erjabap ia nina. Ertina si ngikuti runggu bas konteks ogenta ndai. Ikutina enda tangtang nari seh kedungenna. Tutus atena ngikuti runggu e. E maka ibegikenna kerina percakapen si lit. Bage pe oratna kita enda bas ngelaksanaken musyawarah ngawan e. Hadirlah kita, ikutlah kita tangtang nari seh kari ku bas kedungenna. Ula ka kal kari kita ka si melonna reh, kita ka si lampasna mulih. Ntah ikut kita bas musyawarah ngawan e, tapi dagingta ngenca ikut je, kulanta ngenca ampar je, ukurta dauh-dauh ku jah ku je. Ntah sentabi, lit istilah daratah nina, lit runggu bas runggu. Lit percakapen i bas percakapen. Adi bage tekam banci kari labo jelas kai si cakapken e. Adi labo jelas kandu man banta kai si cakapken e, ma labo kari sieteh kai pe arahna, tah kai kesimpulenna, bage me kira-kira. Bage iarapken kita. Tutus ateta ngikuti musyawarah ngawan e. Gelah dikune lit si nungkun sieteh engkai maka ia nungkun. Ibereken majelis runggun penjelasen sieteh ka, engkai maka bage ka penjelasenna. Engkai maka bage ibahan. Kuja nge enda arahna, kuja nge enda maksudna, kuja nge enda tujunna. Alu bage kari. Kita pe jelas man banta. Dikune lit ka kalak si nungkun man banta, bas kita enggo ngikuti musyawarah ngawan e. Banci ka sijelasi alu payo. Bage kira-kira. Maka alu bage kari, kai si cakapken kita bas musyawarah ngawanta, kehadirenta bas musyawarah ngawan e, tuhu-tuhu baba guna si mehuli. Ula kal min sempat, enggo sabat waktunta, e maka kundul kita je latih sikap kundul, ternyata kai pe la sidat bas musyawarah ngawan e. Bage me tentuna enda, bage ningen kami ndai. Sikuti dari awal seh ku bas kedungenna. Tutus ateta ngikuti percakapan-percakapan. Bage pe kai si lit bas musyawarah ngawan e, gelah banci tangkas jelas man banta. Siangka bas la siangka, ngasup ka kita nurikenca man kalak si deban. Dikune perlu ia kerna penjelasenta. Bage perpulungen si nikelengi Tuhan, selamat man banta. I bas kita nikapken usul-usulta guna sibaba ku bas musyawarah ngawan enda, bage pe bas paksana kita ngikutisa, gelah terpuji gelar Tuhan, arah reh meningkatna pelayanan si lakoken tengah-tengah gerejanta. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.